Oh, net twa man derhinne. Hjir. Net tink om hjir. Hjir hinne, Ja, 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 Jelle, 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 kom op. Je kan het. Jongens, verdedigen gaat correct zijn. Je moet een beetje in denken. Je moet die mensen hier voor de goal staan. Erop! Nog eens! Ja, Hier man, hier man! Oh, wat een mooi. Meenemen! Nou, daar heen! Goed zo. Hij is erbij bij de verkeerde Voor, voor. voor, voor, voor. Ja! Jorrit! Doorzetten! Harry, Harry! Harry, nou! Hoi. Hoi. Hey! Oh, shit. Komt er goal, jongen! Ga draaien. Waar is jij Peter goed verdedigen, jongen? Achter de man aan, het is nog best een kwijt. Dat is hè? Dan ben je vrij, nummer op 14. Hier, jongens. Hier, ja, goed zo aan. Ah, prima. Met op het De volgende is. Ja, ja. Nog harder, hè? Nog eens. Ja, ja, Weer. ja. Drie. Oh, Goed ja. zo, André. Nog eens, weer. Daar kan het. Goed zo, terug Terug. Ja, die terugkomen. Hey! Goed zo, Kimpa. Ja, die vrij. Manu, ja, die rennen. Goed zo. Weer, weer. Weer, weer, jongen. Kom maar weer. Goed zo, nog eens. Nou voor die knikken. Goed zo. Nog eens, Jasper. Weer erachter. Goed zo, mooi Jelle. Weer, Anna. Ja! Hele mooie, mooie combinatie jongens. Goed zo. Goed zo, Anton. Net zeer nog net. Oh. Oh, jammer Jelle. Goed zo jongen. Ja, goed zo. Ja! Hele mooie, mooie goal, jongen. Oei, bijna. Oh, jammer jongen. Dat is zo. Ah, mooi. Jammer. Nou, zijn er. Mooi, Ja, Anton. mooi, Anton. Goed zo, keeper, hè? Jelle, vrij erin, joh. Wat? Wat zei je? Wat zijn je? Wat aardig. Je voelt je billen. En een slechte keeper. Jongens, niet zo de kant, hè? Op, keeper. Lopen. Nog even, hè.